Ko te reo Māori i ere nei e taki nei. Koia tēnā. Pai hoki te poker face. Nā, e noho ana a Tākuta Hana O'Regan i Waikānui hai pou reo o te kaupapa ko roa nei ia e kākau nui ana. Mēnā ka whakaarohia tērā 25 tau, ana, ka tae mai ki Waikanui i tēnei, tēnei mapu, ā, ka roko i te reo e rere ana, te roko i te kata, te puku kata i puta mai i te marea nei. Ka pēhea te taka, te takata e kore, e harikoa, e hiki nei te manawa i tērā āhuataka. Ko te kura reo ki Te Waipounamu tērā e kōkiri ana ki te takiwā o Tākou i tēnei wiki, arā, koinei hoki te wāhi i whānau mai ai te whakaaro o te kaupapa 25 kā tau ki muri. Nā reira, ko te tikaka tērā i whakarōpū rātou, arā, that group of people were the one. E ai ki te Census 2018, neke atu i te whā paeheneti o Te Waipounamu e kōrero Māori ana. Heoi, ka hoki ka mahara o Regan ki te tokoiti o kā kaikōrero reo Māori. Ko Tahu Pōtiki tērā, te, te kaiārahi i a mātou i tērā wā. Nāna tētahi rōpū o mātou i whakakotahi, ā, ki te wānaka ki tēnei mea he rautaki. I tērā wā, me uaua ka roko i te aha. Kāre he reo, he iti noa iho te reo i te pā, i, i ka marae. Ka mutu ko te katoa, E kawe ana i te reo i tērā wā, he takata i ako i te reo hei reo tuarua. He tino rerekē te āhuataka. Kāore he tamariki kōrero Māori i tērā wā. Kāore he, kāore i te roko i kā pēpi i tipu ake i te reo. Ināianei, ā, kua rerekē pai nei te ao, ana kei te kitea ērā āhuataka katoa he tohu o te ora. Ko Henare Te Aika Puanaki tētahi i pakeke mai i roto i te kaupapa hai tauira. Nō te tau 2016 i whakarawe ia hai kaiako me tana kī kei te ako tonu ia. Te whakawhitinga mai te ākonga ki te kaiako, waimarie au i tū au hei kaiako, nā reira i au ētahi akoranga, ētahi wheako mō te wāhi ki te tū a te kaiako. Me pēnei rā te kōrero, Ā, ko au tonu kei te ako, ahakoa e tuku ana au ētahi kai hei, hei kai mā hinengaro, mā hirikapo, mīharo tonu i taku whai wāhitanga atu ki ngā momo pēnei i a Te Heketū, i a Rangi, i a Scotty, i a Hana, i ō tāua rahi tonu, ā, nō te takiwā tonu nei, nō Ngāi Tahu. Ko tā te tokorua rā e mātaka haere ana ka rakatahi, e haere tonu mai ana ki kā kura reo. Ināpō, i kawea e ngā tamariki tonu o tēnei kura, o tēnei akunga hauhare nei, te wāhi kia karakia rā ko whakawātea, me te kounga hoki. Ā, pai kare, ā, ka whakaaro au ki au anō, e, hika, kei te tamariki haere, nāwai, nāwai ka haramai te kōhanga reo, ā, ki te whakahaere, ā, ā, ki te manaaki, ā, i te kaupapa nei. Ki au nei, ko tēnei te aroka nui. Ā, kia haramai ka rakatahi ki tō mātou taha, ana, ka tuku atu te rākau, rākau ki a rātou, ā, ko rātou kē ka tohuka hei ārahi nei i a tātou. Ko te manako nei, ā, haere ake nei, ā, kei te kitea tonutia e, e tātou tērā, te aroha nui, te kākau nui o iwi kē, ā, ki kā maramara o te reo e noho ana ki tēnei pito. Me te manako hoki ka rere tonu te reo, ka tū tonu ngā kura reo Hei ngā tau 25 e heke mai nei. Tō, tōku ifoa. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News. Ko te reo te take.